ilk aracımız Tesla 2025 model. Arkadan ufak biraz daha oluyor. Ondan dolayı çizikler oluşuyor. Derin çizikler. Bu çizikler arkadaşlar gideriyoruz. Üzerinde ince bir desen var. Onu dahi veriyoruz arkadaşlar. Bir de ıslak mendille silmiş, tamponu sarartmış arkadaşlar. Bunu boyamada bu sarartıyı gidereriz. Gördüğünüz çizikleri yok edeceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle bitince tekrar bitmiş halini yapacağız.